Hi guys, lalabas muna tayo to Panagangan. Pupunta tayo ng Talacogon. Yan guys, samahan nyo kami. On the way na kami.